voina chuan guitar lesson thar kan zir lenga voina kan zir tur chu valel ruatin hoi lo party hla sakha perdang kan endon ni masabera chuan din kan la dona ahniama e asanga G minor hian B minor chu me danin thiam karinga karon soi kherlo mayang chuan G minor chu kuzung chalin second third fret kha avai ni barang a kuzung uin heta 5th fret 5th string ai metanga kuzung te in 5th fret 4th string a kha chung berjang kan strum thlang chuan E kan hmanga E po me danin thiam karinga E7 po kan hmang tel bokang E7 chu kuzung ui da son la tin E7 ni che chuan A7 kan hmang bokanga A metta kuzung lai da son la kha A7 ni le chiang chuan D7 kan hmang bokang D7 chu tiang kan metang kuzung chalin first fret second string kuzung lai in second fret third string kuzung u in second fret first string a kha fourth string a kan strum thlaleang kha khami zong kha kan ki man turani chuan masabera chuan avarsa first progression ni kan enanga masabera chuan D G D A7 chuan ala hi strumming pattern pakhat chau kan hmang dona chu bula changa top thlengin kan kual char ang hemi strumming pattern hian tiang kan strum down down up up down up kan hmang down down up up down up down down up up down up down down up up down up kami strumming pattern chau kan hmang don ni a first verse chord progression masaber kan sa chinange Anthir velila kan chua langso wiruaye mana kan chuana lang A7 down up tikana kalang baikat kan sa chalenga mong changin Anthir velila kan chua langso wiruaye mana kan chuana la A7 down up down up chuan second progression akan lut lenga second progression a chuan D7 G minor D A D chorus akan ludo na D7 akan lut liang tiyan akalang mana ayang sama akan D7 mana ayang sama kan bel akan G kan bel ting siri para akan heta G minor pulcungin mana ayang sama kan bel ting siri pa chuan dia an wai zo ta e nun lui katona D7 down down up down up ihana kalang avarsi vai khat kan sanon lenga bulchangin Anthir velila kan chua langso wiruaye mana kan chuana lang A7 second progression akan lutang mana ayang D7 sama G kan bel G minor tiri pa an wai zo ta e nun lui katona D7 a chorus dona down up down up chuan a chorus akan lut thei tikhan chorus an chord progression pathum kan nei nga masabera chuan G D E E7 A7 kan strum dan po kha down up down up ti thau kan kal leng a verse top na tran kan ti chaleng D akan topa D7 oi mongai ten vul reng si ia
Santo kalim akan E7 akan luciang oi mungai ten vulren si kat santo kalim kamai hi E7 down down up up down up tikhan chuan second progression akan lut lenga second chuan G D B minor E A A7 tikhan tinakal liang kum tuang lung len pui tu renga ri sang wal iliam tasia E7 ha nakal liang chuan third progression chuan G D A A7 D tinakal liang vakal tala kay katan po hoy low par low akan E7 vakal tala kay katan po hoy low par low tiyak veang chen tuna chorasi kasachalenga bulchangin jon second verse kalutlang halang second verse po hi perdain ang vek dona ulugdon ilongai thadon nia jon second verse kaludon an A akalut ke udon down down up up down up khavai khat kati ke wang jon second verse kaludon first verse chorus jang hian kan sanon leng oi mungai ten vulren si kat santo kalim kamai hi tuang lung len pui tu renga ri sang mua liliam tasia vakal tala kay katan po hoy low par low khiak veang chen aso lang rau mai zing ri riai sone kalung min len min nem zawan om lo alo her liai liai enta min plan vemo itong em sirvate kadive ka di sevena chorus akan dulang ay bokin oi mungai ten vulren si santo kalim kamai hi kum tuang lung len tui tu renga ri sang mua liliam tasia vakal tala kay katan po hoy low par low thiak veang chen hoy low par low thiak veang chen hoy low par low thiak veang chen tikhan ahlapum puya chuakang khamizo akhan third verse adule kan lut le theya anga yang che khana kol le vek don thil harom lo ole khatisong kha tunchuma guitar lesson kan zir thei chuni sela heke video chai tia hlok pui nei lo nei ni chuan khongen mi lo like mi lo subscribe be don nia guitar lesson le peka kanin hula cheu don nia